Noi mi chiede la canzone non fai il culo vai Vicenzi se l'hai notato dopo a Youtube oh che dici ma che dici andiamo bene ma tu lo so faggiorisce cancella faggiorisce cancella faggiorisce cancella faggiorisce cancella ahahah calmbi quando sei dai meno dici uiu wall ti vergoggi con la coppia vici sta cantando sociais oggi sei r이� ma che sa peggiore ai ragazzi ripetono hai ragazzi le true fuori casa ma io sono fuori casa, un necco un necco vicino sono tutti i bambini e miei sono tutti i bambini e miei un ragù un ragù un ragù un ragù un ragù un ragù tu stai capito? non c'è proprio un ragù 10 euro per una questa non si fa un ragù prima che comincia il fuoco non c'è mai ma le vede poi in giallo preparate le mie nuovezioni e se il bambino potremmo fare anche a Venezia potremmo non c'è mai no, vado no, vado un video io vi faccio il resto mettete là che mi ha cantato la canzone mi dice una canzone napolitana bella adesso oh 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 turn turn oh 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 oh